O turaga kei na marama, vosa tiko na Kalou. Tukuna tiko na Kalou vei ira Isireli, me kakua vei iko na kalou tani. O cei? O yau duadua ga. Nikua sa levu na veikalou eda vakalou kina se vei vei. So vei keda Kalou vakalou na ketena. Sa leqataka ga na ka me cava? So na ilavo, so na cakacaka. Kei na veimataqali ka eda sa vakaliuca tu nikua, sa mai karua tiko ni ka na Kalou, sa mai cava? Matai tiko ni ka eda nanuma tiko tamata. Ka na vaka na matai ni vunau, me kakua vei iko na kalou tani. O cei? O yau duadua ga. Tikina e 4, rua, tolu. Kakua ni caka vei iko e dua na matakau ceuceu. Se dua na ivakatakarakari ka mai lomalagi e cake, se dua na ka e tu e vuravura e ca. Se dua na ka e masu e vuravura. Kakua ni cakava vei iko e dua na matakau ceuceu. Se dua na ka ni vakatakarakara mo mai qarava tiko, kaya na Kalou, kua. Kena ikalima, cava kaya, rua, tolu, tikina e 5. Kakua ni cuva vei ira se qaravi ira, niu sa Kalou vuvu ko yau ko Jiova na nomu Kalou. Au sa sauma na nodra cakacaka na qase vei ira na luvedra, ka yacova na ikatolu ka tabatamata ki na ikava vei ira sa cati. Turaga kei na marama, kaya na Kalou, kevaka e dua me ko yalodina kina vua na Kalou, ia me Kalou duadua ga. Kaya na vosa ni Kalou, ia na Kalou me sa cava? Turaga kei na marama, e vinakata na Kalou na gauna oqo. Na iotioti ni gauna oqo, ka kemuni na wekaqu, me rawa vei keda meda qaravi koya na Kalou ena yalodina. Tikina e 6: Ia kau sa vakatakila na loloma vei ira tabatamata e 1000, vei ira sa lomani au ka ra muria na noqu ivunau. Kaya na Kalou, au sega wale ga niu vinakata mo ni qaravi au na yalodina, mo na yalodina, ia mo ni kila tiko, o yau na qai vakatakila na noqu loloma vei kemuni. Vei ira na itabatamata e 1000, vei ira sa lomani au ka muria ka talairawarawa ki na noqu vunau se vei. Tikina e 7: Mo kakua ni cavuta wale na yaca i Jiova na nomu Kalou, ni sa sega ni vakadonui koya ko Jiova sa cavuta wale na yacana. O kemuni na turaga kei na marama, vakacava ni da dau masuta tiko na yaca ni Kalou? Vakacava na gauna eda dau mai vakaleqaleqea tiko na Kalou? Vakacava na gauna eda mai sokalou kina vua na Kalou? Vakacava na bibi ni noda cavuta na yacana? Dua na itukutuku levu se vei. Kuria o koya na ikava ni vunau, cava e kaya, rua, tolu. Mo nanuma na siga ni vakacecegu mo vakatabuya. E ono na siga mo cakacaka kina ka kitaka na nomu cakacaka kina ga. Tikina e 10: Ia na ikavitu ni siga sa siga ni vakacecegu i Jiova na nomu Kalou. Mo kakua ni kitaka kina e dua na cakacaka, ko iko se na luvemu tagane se na luvemu yalewa, na nomu tamata se na nomu vada manumanu se na nomu. Ni sa buli lomalagi kei vuravura kei na waitui kei na ka kece ga sa tu mai kina ko Jiova ena siga e ono. A sa vakacegu ena kena ikavitu ni siga o koya ka vakalougatataka kina ko Jiova na siga ni vakacegu. A vakatabuya. Turaga kei na marama, vakacava ni sa yaco mai na Siga Tabu? E vei na vanua tu kina? E vei na vanua sa yaco tu mai kina na Siga Tabu ni Kalou, na ikavitu ni siga? E vei na vanua tu kina? O kemuni na turaga kei na marama, au na vosa kina vakabibi na ulutaga qo ka ena bogi ni mataka, kakua ni calata. Tikina 12, kerea meda wilika vata, rua, tolu. Mo vakarokorokotaki rawa na tamamu kei na tinamu, me dede kina na nomu bula ena vanua sa solia vei iko ko Jiova na nomu Kalou. O, vakacava nikua, eda talairawarawa tiko vei na vata kei ta? Da sa cakacaka mai. Da sa rawa ilavo. Sa rawarawa meda guilecava na nodrau cakacaka vakaukauwa na vata kei ta se vei vei. Mo rau sauma kina na nomu icurucuru ni vuli. Mo rau volia kina na kakana. Mo rau volia kina na nomu isulu. Rau kauti tiko vaka na bula ni rawa ni ko tauvimate. Rau yadravi iko tiko na bogi. Me veisau na nomu tutini se na nomu taipa ni sa suasua. Ia ni o sa qase cake mai, dua na draki ni bula ni koya eda sa guilecavi ira vakarawarawa se vei. Kemuni na turaga kei na marama, kaya na iVolatabu, mo vakarokorokotaki rawa na tamamu kei na cava? Sa rauta me yavavala tu o vuravura nikua. Sa sega na vakarokoroko vei keda, se. Kemuni na itabagone tiko nikua. Dokai tale. Ni o lako i vale na bogi nikua, raici rau mada, kua ni raica na nodrau sa qase, kakua ni raica na uluvula. Kua ni raica ni sa vati toka no. Kua ni raica e dua sa salulu tu na baluna, sa qera kece tu na batina, kakua ni raica oya. Raica na vosa ni yalayala ni Kalou kei na ka rau a cakava, rau sorovaka na nodrau bula ena vukuqu. Tikina e 14. Mo kakua ni ia na cava? Veibutakoci. Nikua vuravura sa vakamau ga na matailalai nikua, e yakavi ni mataka sa cava? Sere. Kakua ni ia na veibutakoci. Mo kakua ni butako. Cava tale? Kakua ni beitaka vakalesu na kai nomu, kai nomu. Mo kakua ni kocova na nona vale na kai nomu, mo kakua ni domona na watina na kai nomu, se kocova na nona tamata, se na nona vada, se na nona bulumakau, se na nona asa, se dua na ka sa nona na cava? O turaga kei na marama, oqo e dua na lawa e laiva tu mai na Kalou. Me rawa ni da tiko vinaka kina na lewe i vuravura se vevei. Fakakaya wase 31, tikina 11. Lolo kerea, kerea da dau vuata kece kina na bogi nikua. Rua, tolu. Sa qai solia vua e rua na maka ni vunau, a vakararaba, sa volai ena qaqalo ni liga ni Kalou. Turaga kei na marama, iko sa bau kila na itukutuku eda veitalanoa tiko qo, e vola na Kalou ena iqaqalo ni ligana. E sega ni volai ena cava? Peni vata kei na iqi. Na Kalou vakai koya, turaga kei na marama, e solia na itukutuku qo vei ira na kawatamata, e vola sara ga o koya ena iqaqalo ni ligana se vevei. Sa dua na cakacaka levu se vevei. Na veika bibi tu ena veitabagauna kece ga kei vuravura. Tekivu mai Iteni ena vakasama qoka, ena iyaloyalo tale i Jerusalemi vou, na ka e vakarautaka vei keda na Kalou me rawa vei keda meda tiko vinaka kina na kawatamata eda bula ena ruku ni matanisiga. O ira mada ga na agilosi era maroroya na ka oqo. Se na itukutuku oqo. Da wilika mada na ka e tukuna na Roma na wase 4 tikina e 15, rua, tolu. Ni sa vakavuna na cudruvi na vunau, ni sa sega na ivalavala ca, kevaka sa sega na vunau. O turaga kei na marama, ni sa vakavuna na cudruvi na ivunau, ni sa sega na ivalavala ca, kevaka sa sega na cava? O turaga kei na marama, na ivunau e vakarautaka vei keda na Kalou me vukei keda, me vakatakila tiko vei keda na noda malumalumu se vevei. Eda na vakarautaki keda tiko kina me vaka e dua na loma ni bai. Me rawa kina vei keda meda vakila ni da sa lako cava? Da sa kalawa. Meda lako tani mai na nona ivunau na Kalou. Kevaka na Webster's Dictionary, na 21st Century Dictionary, volai ena 1992, kena edition, transgression is the breaking or the violation of the law of God. Na talaidredre, sa i koya na kena voroki se na noda butu sevata na nona ilawa se na nona ivakarau na Kalou. Turaga kei na marama, na qase mada ga o Eparama. O koya, na gauna e bula kina, o koya na tiki ni nona bula, o koya na talairawarawa vua na Kalou. Da raica mada tukuna na Vakatekivu na wase 26 tikina e 5. Rua, tolu, kerea meda wilika vata. Ni sa vakarau kina na nomu vosa ko Eparama, ka vakabauta na vakatulesia, na noqu ivakaro, na noqu ilesilesi kei na noqu lewa. Turaga kei na marama, o Eparama, na tiki ni nona bula, o koya e dau maroroya ka talairawarawa voli ki na nona ivunau na Kalou. Era Isireli na gauna era mai biubiu mai kina Ijipita. Dua na ka me yaco nodra leqa na Isireli. Lako Yani na wase 10. Qo na gauna sa sega kina kedra, sa tekivu me vakani ira na Kalou ena mana. Kerea meda wilika vata, rua, tolu. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, E vakaevei na kena dede ni sa bese tiko ni vakabauta na noqu ivakaro kei na noqu ivunau? Ni sa sega ni A sa kaya vei Mosese ko Jiova, E vakaevei na kena dede ko ni sa bese kina ni vakabauta na noqu ivakaro kei na noqu. Kila, wase 16 tiko ni talanoa. Na gauna e veivuke na mana, kaya na Kalou, kakua ni na loma ni ono na siga. Mai na siga Sade ki na siga Vakaraubuka, kumuna na cava? Kumuna tiko na mana. Kumuna tiko na mana. Ni yaco mai na siga Vakaraubuka, kaya na iVola Tabu, kumuna e rua na cava? Wasewase, double portion. Koya me qaravi na cava? Na Siga Tabu. Ia, o ira Isireli, baleta era lesu tu mai Ijipita, era se vakatitiqa tu ga se vei. O ira era kumuna ga vakalailai, matai ni Siga Tabu era cava? Se vaka ni kumuna. Ena rawa era qai sega ni cava? Sega ni rawata kina toka. A sa kaya vei Mosi ko Jiova, e vakaevei na kena dede ko ni na bese tiko ni vakabauta na noqu ivakaro kei na noqu cava? Turaga kei na marama, au via kaya tiko na bogi nikua, na gauna eda buta se vata kina, se da viritaka vakatikitiki na ivunau ni Kalou se na nona ivakaro, ena basika tu ga vei keda na leqa se vakaevei. Me vaka e tarai ira Isireli na siga ya. Era se baci ni kumuna ena mataka ni Siga Tabu, ka da rawa. Era sega ni rawata e dua na ka, se sega ni kunea e dua na ka. Vakacava na nodra leqa na vuvale ena siga ya? Dua na siga taucoko, warai na kana se vei. Ena vuku ni cava? Talaidredre. Matai ni Korinica wase 14, tikina 33 kei na tikina 40. Au kerea meda wilika vata, rua, tolu. Ni sa sega ni vu ni veisei na Kalou, sa vu ni vakalevu ga, me vaka sa yaco ena nodra isoqosoqo kece ga era sa. O turaga kei na marama, na nona ivunau na Kalou e vakarautaka na Kalou me rawa ni kauwaitaka mai vei keda na vakacegu se vei. Sega ni ka ni veisei. Tukuna vaqo na Roma na wase 2 tikina 13, ni ra sa sega ni dodonu ena mata ni Kalou ko ira era sa rogoca wale ga na ivunau, o ira ga era sa muria na vunau, o ira ga era sa cava? Vakadonui se vei. Kaya vaqo na Joni na wase 14 tikina 15, kevaka dou sa lomani au, dou talairawarawa ki na noqu cava? Kaya tiko vaqo na, kaya vei, kaya tiko vei keda na Kalou ena bogi nikua, turaga kei na marama. Ena gauna eda na lako kina ki na ivunau ni Kalou, eda na kunea kina na vakacegu, na vakacegu sega ni solia rawa vuravura se vei. Qoka na ka e vakarautaka na Kalou. Na Kalou, Kalou dau loloma. E vinakata na Kalou o keda qo meda bula ena dua na bula ni marau, na bula ni vakacegu. Sa qai viria mai kina o koya na bai, keda meda tiko e vei? Na gauna ga eda kalawa tani kina, kunei na leqa, basika kina na ka eda sa veitalanoataka oti na ivunau. Maciu na wase 22, na tikina 37 kei na tikina 38. Kerea da wilika vata, rua, tolu. Sa kaya vua ko Jisu, lomani Jiova na nomu Kalou ena lomamu taucoko, kei na yalomu taucoko, kei na nomu nanuma kece ga. A imatai ni vunau oqo ka levu. 39. A sa tautauvata na kena ikarua, lomana na kai nomu me vaka ko sa lomani iko. Sa vo ni vunau taucoko kei ira na parofita era vunau. Turaga kei na marama, na ivunau e 10 e wase rua ga se vei. Na imatai ni kena iwasewase, na nomu itavi o iko vua na Kalou. Na ikarua ni wasewase ni vunau, turaga kei na marama, na nomu itavi o iko vei ira na wekada. Ke sa vinaka na noda veiwekani vata kei koya na Kalou, ena sega ni vakatara tutu na vinaka na noda veiwekani vei ira na wekada. Levu na gauna eda segata me vinaka na noda veiwekani se vei. Au kaya tiko na vica na bogi sa oti, eda sa bula tiko e dua na gauna ni tatawasewase se vei. Da segata vaqo me vinaka, eda segata me vinaka, sa bau dredre dina. Baleta leqa tiko na noda veiwekani vata kei koya na Kalou. Na ivunau 10, turaga kei na marama, oqo vakaraitaki tiko ni loloma vei keda. Ena gauna oqo kei vuravura taucoko, e 36 na milioni na lawa ni tamata, vakasamataka. Vuravura, na tamata kece e vuravura, na veimatanitu, na veikawatamata kece e vuravura, era bulia tiko na nodra lawa e 36 na milioni na lawa e bulia na tamata. 36 million laws. Vakasamataka. 36 na milioni na lawa e bulia tiko na tamata nikua me ra rawa ni ra vinaka kina. Ia sega ni rawa tiko na vinaka. Ia na Kalou e vakarautaka wale ga e tini. Tini wale ga. Sega ni dredre, e rawarawa na noda veiwekani vata kei koya na Kalou, vata kei na veiwekani vata kei na wekada. Ia vakasamataka, o vuravura e bulia tiko nikua e 36 na milioni na lawa e bulia Ia sega ni dua na ka vinaka e cava? Kauta mai Isireli. Ia na Kalou e vakarautaka wale ga e vica? 10. E rawarawa na 10 oya e tiko ga na noda iVolatabu. O tiko mai vale, se o lako i lotu, se na veivanua o lako kina. O rawa ni kauta tiko na 10 oqo. Eda na raica na bogi nikua ni na tu ga na Kalou e vei? E na lomada se vei? Same 19:7, cava kaya, rua, tolu. Sa vinaka sara na vunau i Jiova, ka sa saumaka na cava? Vakasamataka na 36 na milioni na lawa e bulia na tamata e vuravura nikua, e kauta ga mai na ka seresere se vei? Ia na 10 na ivunau e kaya na Kalou, e saumaka na yalo se vei? Kaya vaqo Augustus Strong, dua na theologian, "Law is only the transcript of God's nature." O turaga kei na marama, na lawa se na vunau e 10 e vakarautaka na Kalou, oqo ka e vakatakila ga vei keda na nona tuvaki, nona bula na Kalou, ni Kalou dau loloma se vei? E vinakata na Kalou me vinaka na noda veiwekani vata kei koya, ka vinaka na noda veiwekani vata kei ira na wekada. Malakai na wase 3 tikina e 6, cava e kaya, rua, tolu. Kaya na Kalou, o yau sega ni se bau veisau se vei? O yau na Alifa vata kei na cava? Na Omeka. O yau sega ni dau veivukiyaki. Kaya vaqo na Kalou ena bogi nikua, ni sa vinaka ga na nodaru veiwekani, ena vinaka na veiwekani vata kei ira na wekada. Savasava ni lawa e sega ni rawa ni na veisautaki. E sega ni dua e veisautaka na nona lawa na Kalou se vei? Noda matanitu e Viti, noda constitution sa veisau vakavica? Vakavica? Sa lako tu ga. A vuki vica? Veiveisau tu ga, e. Ia na lawa ni Kalou e sega ni cava? Veisau. Luke na wase 16, tikina 17, kerea me na wilika vata, rua, tolu. Ka sa rawarawa me takali laivi ko lomalagi kei vuravura, ka dredre me lutu wale e dua na tiki ni vunau sa cava? Lailai sara. Turaga kei marama, vekati kei ko Jisu Karisito. Ke mani takali o lomalagi kei vuravura, na nona loloma na Kalou ena sega vakadua ni na cava? Na loloma ni Kalou se na nona ivunau na Kalou ena sega vakadua ni na rawa ni veisau. Na nona itavi na vunau me maroroi ka taqomaki keda. Sa bau kila? Na ivunau na Kalou sega ni mai colacola me ko tui tu me vaka e dua na bulumakau, mo ni vesu kea, mo ni vesu kea, sega. Na nona ivunau na Kalou e vakarautaka na Kalou me maroroi keda ka taqomaki keda na tamata. Vakarua na wase 5 tikina e 39, cava, 29, cava e kaya, rua, tolu. Sega ni gunawa me yaco vei keda na veika vinaka. Sa i koya meda rerevaka ka vakabauta na nona ivunau na Kalou me yaco kina vei keda na vei. O turaga kei na marama, na nona loloma biuta mai kina na Kalou na itukutuku oqo. Ka vola ena iqaqalo ni ligana, ka curumaka ena vatu raraba e rua. Me rawa ni na kunea kina na vinaka na kawatamata. Na ivunau ena maroroi keda ena noda ilakolako. So vei keda sa vakila tiko na sukusukura ni gaunisala eda lako tiko se vei. Sa tekivu me drakidrakita mai na gaunisala. Sa tekivu me titidara mai na gaunisala. Turaga kei na marama, koya na iVola Tabu au vosa kina ena imatai ni bogi, koya e tiko qori vei iko. E tiko kina itukutuku oqo. Baleta ya na loloma ga nei Jisu Karisito, koya eda veitalanoa tiko mai kina. Roma na wase 3, tikina 20, rua, tolu, kerea me wilika vata, cava kaya? Ni sa i koya na vunau sa kilai kina na cava? Ivalavala ca. Na ivunau, turaga kei na marama, e vakarautaki keda tiko na noda ilakolako. Tukuna tiko vei keda, qori e cala, qori e vinaka, qori e cala, qori e ka dodonu mo cakava, kei na ka qori e sega ni dodonu mo cakava. Ena sega ni vakadonuya vua e dua na tamata ena ivalavala ni vunau. E savasava, matata se vei? Ia, na ivalavala ca e kilai tiko ga kina. Sa dua na ka vinaka. Sa dua na ka vinaka vakarautaka vei keda na Kalou me noda ivakarau tiko se vei? Nikua levu vei keda sa bula tu ena bula ni vakadonui koya vakai koya. Ia na Kalou, na nona loloma, biuta mai na nona vosa me rawa vukei keda ena iotioti ni gauna oqo. Roma na wase 7 tikina e 7, cava e kaya e rua, tolu? Sa vali na ivunau, e sega sara. Au a sega dina ni kila se cava na ivalavala ca, keu sega ni kila cava na ivunau. Niu sa sega ni kila se cava na daukocokoco, kevaka sa sega ni kaya na cava, vunau, kakua ni cava? Kocokoco. Sa dua na itukutuku levu se vei. Bolei keda tiko, vakacava e ca li na ivunau? E segai. Na ivunau vosa li na bogi nikua, e kilai kina na ivalavala ca. Turaga kei na marama, eda bula tiko e dua na gauna meda vakila tiko ni o keda eda tamata malumalumu se vei. We are all sinners. Eda se tiko vei keda na malumalumu, eda gadreva tiko na ivunau se vei. Baleta na ivunau ena vukei keda tiko ena iotioti ni gauna oqo. Jemesa na wase 1, tikina e 23 kei na tikina e 25. Jemesa na wase 1, 23 kei na 25. Au kerea meda wilika vata, rua, tolu. Ia kevaka e dua sa rogoca ga na vosa, ka sega ni muria, sa tautauvata kei na tamata sa laki ilova na mata e gone ena iloilo. Ni sa laki ilori koya, a sa qai lako tani yani, a sa qai lako vakasauri ni sa sega vei ira na ivalavala ni yagona. Ia kevaka sa waraka mai tua na vunau vinaka sara, na vunau ni veisereki, ka duri kina, sa sega ni rogoca ka guilecava, ia sa kitaka tale ga na cakacaka, ena lomaci kina ko koya oqo ena nona cakacaka. Qo na ka e cakava na ivunau. Iko lako yani o sa lai rai TV. Sa tukuna mai na iloilo vei iko e dua na spot vulavula tiko e yadremu. Na cava o na cakava? O na kaya beka vua na iloilo me mai cava? Cumuta na iloilo me kauta tani na vulavula ya? Sega. Na ivunau e tautauvata na iloilo se vei. O iko lako ni cava? Irovi iko kina. Lako kokoti iko ni raica na kemu cava? Kemu iyaloyalo. O turaga kei na marama, na ivunau ena kauta mai vei iko na kemu irairai. Tukuna vei iko na nomu leqa. Ia na iloilo ya sega ni rawa ni cava? Sega ni rawa ni toro na iloilo qai yaco cake matamu se vei. Na ivunau e tuberi keda ka vukei keda. Sa toro. Na ivunau e tuberi keda ka vukei keda. Na ivunau e vakaraitaka na nomu malumalumu, e vakaraitaka na nomu leqa. Turaga kei na marama, mo nanuma tiko na ivunau e sega ni vakabulai iko se vei. Na ivunau e vakaraitaka vei iko na nomu cava? Na ivalavala ca. Oqo na loloma levu ni Kalou vei keda. Na Kalou e vinakata meda kila na noda leqa, da lako ena kauveilatai, da lako vua na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ia na iwali ni noda leqa se vei. Au a kaya taumada na imatai ni wasewase ni vunau meda vakavinakataka na noda veiwekani vata kei koya, koya na Kalou levu ni lomalagi. Kalatia na wase 3, tikina e 21, rua, tolu. Drau sa qai duatani sara beka na ivunau kei na vosa ni yalayala ni Kalou? E sega sara. Ia kevaka sa soli e dua na ivunau, sa rawa kina na veivakabulai, sa qai dina ena yaco na veivakadonui ena vuku ni cava? Turaga kei na marama, au kaya tiko vakabibi ena bogi nikua na ivunau na nona loloma ga na cava? Na Kalou vei keda na kawatamata. O koya oqo na loloma ni Kalou eda veitalanoataka tiko, turaga kei na marama. Na ivunau e vakatakila vei keda na noda ivalavala ca. Na ivunau, turaga kei na marama, e dusi keda ki na kauveilatai. Na ivunau e vukei keda. Ni o raica nomu malumalumu, vakatusai iko ni o tamata cava? Ivalavala ca. Na iwali ni leqa o Karisito. Oqo na loloma levu ni Kalou. Koya eda raica ena bogi ni Vakaraubuka na ka e cakava na Kalou ena vukuda na tamata. Roma na wase 6, tikina e 23. Ia sa kena isau ni valavala ca na mate. Ia na isolisoli lailai ni Kalou na bula tawamudu ena vuku i Karisito Jisu. O turaga kei na marama, ni o sa na lako ena ivunau, na vunau ena tukuna vei iko na nomu malumalumu. Ni ko sa ivalavala ca, na ivunau sa beitaki iko, sa isau ni valavala ca na mate. Ia na isolisoli ga ni Kalou na bula tawamudu ena vuku i Jisu. O, na loloma levu ni Kalou ya se vei. Bula tawamudu e dua na isolisoli taudua ga na Kalou. Sega ni vunau. Na vunau na tiki wale ga ni loloma ni Kalou. Me rawa ni da vakila kina na noda malumalumu se vei. Talairawarawa E kena ivakadinadina. Sa i koya na noda talairawarawa ena noda vakatusai keda vua na Kalou. Na vakadinadinataka na nona loloma vei keda. Tamata e vakabulai ga ena nona loloma na Kalou. Ni sa yaco vua na tamata me voroka na lawa na Kalou, na kena isausau, kena isau ni valavala na mate. Ia e vosoti ga na tamata ena loloma ni Kalou. Vakarautaka taudua ga ko lomalagi na veivosoti kei na kaukauwa. Sega tale ni dua na ka eda rawata, turaga kei na marama. Iperiu na wase 8 tikina e 10, tukuna vaqo ka. Wase 8 tikina e 10, a sa kaya ko Jiova, sa vaka oqo na veiyalayalati kau na cakava vei ira na mataqali na Isireli. Ni sa oti na gauna koya, au na tugana na noqu ivunau ki lomadra, ka vola ena yalodra, ia kau na yaco me nodra Kalou, ia era na yaco me noqu tamata. O kemuni na turaga kei na marama, na cakacaka ni Kalou, na Yalo Tabu ni Kalou ena mai bula e lomada. Eda na kila na nona vosa, eda na kila na nona ivunau. Sa na sega ni o lako tu me dua na cardboard levu me lako tu i dakumu, volai tu i dakumu, me qai kaya tu na ivunau e 10, sega. Na ivunau e 10 sa na bula e lomaqu. Au sa na kila ga na ka dodonu kei na ka sega ni dodonu meu cakava, se vei. Ya na loloma levu ni Kalou, se vei. Niu sa lako yani, niu sa raici Na vata kei Ta, au na lomani rau, se vei, baleta rau ogataki au. Ena sega ni dua e tukuna vei au, sa na cakacaka ga na Kalou ena noqu bula. Sa dua na ka tale, na ivunau sa i koya na bula, sa na bula e lomadra na tamata. Sa na sega ni dua na icolacola. Sa na kamikamica na qaravi Kalou, sa na kamikamica na qaravi ira na wekada. Baleta na cava? Ni sa bula e lomadra na tamata na ivunau. Qo ka turaga kei na marama, na loma ni Tamana. Na yalo, na ka vakanananu ni Kalou oqo. Joni na wase 15, tikina e 10, ka qo: Kevaka dou sa talairawarawa ki na noqu vunau, dou na tiko ga ena noqu loloma, me vaka kau sa talairawarawa ki na vunau ni Tamaqu, ka tiko ga ena nona loloma. Turaga kei na marama, au vakaraitaka tiko vei keda na bogi nikua, ka talei na ivunau ni Kalou, se vei. Baleta qoka na vakaraitaki ni loloma ni Kalou ki vei keda. Joni na wase 14, tikina e 15: Kevaka dou sa lomani au, dou talairawarawa ki na noqu ivunau. Ena were o Kecisemani, masu tiko na Gone Turaga o Jisu Karisito, kevaka qoka na Maciu 26:39. A sa lako vakalailai vaka ki liu ko koya, a sa cuva sobu vakatoboicu, ka sa masu ka kaya, I Tamaqu, kevaka sa rawarawa, me lako tani mada vei au na bilo oqo, ia me kakua ga ni vaka na noqu lewa, me vaka ga na nomuni. Turaga o Jisu Karisito vakaraitaka vei keda na bogi nikua, ke mani vakacava na dredre eda lakova, se mani vakacava na drekidrekiti eda lakova, turaga kei na marama, Jisu e kaya, me yaco ga na loma ni Kalou. Turaga kei na marama, se vakacava na draki ni bula o lako curuma, me tiko vei iko na vakanananu, tiko vakanananu ni Kalou. O yau, meu talairawarawa tiko ga ki vua na veiciqomi kei na veivosoti, ya na nei lomalagi ki vei keda. Dua na iyaloyalo e vakananumi keda tiko ena veisiga. Turaga kei na marama, ni o vakasamataka na kauveilatai, vakasamataka na vatu raraba e rua ko e solia na Kalou vei Mosese mai na ulunivanua o Saineai. Wase 31, tikina 18, ena ivola ni Lako Yani, kaya vaqo na vunau e 10, kaya vaqo baleta na vunau e 10, ni Kalou vakai koya e vola ena iqaqalo ni. Turaga kei na marama, na vunau e 10 qo na loloma ni Kalou. Ka dusi keda tiko ki na kauveilatai, qoka na bula, na bula e rawa ga vei Jisu Karisito. Turaga kei na marama, kakua ni butako. Turaga kei na marama, sega ni wali ni nomudou butako mo na ivesu ina boro se vei. Sega. O na lako ina boro, o na lesu mai, o na cava? O na butako tiko ga. Levu vei ira na wekada sa dau taleitaki tu ga na lako ina veivesu se vei. Baleta era nanuma ya na iwali ni nodra cava? Turaga kei na marama, ena bogi nikua, na iwali ni noda leqa o Karisito, na nona mai mate e delana na Kalivari. Ya na vanua e dusi keda tiko na ivunau e 10, meda vakila na noda leqa kei na noda. Au kaya tiko na bogi nikua, na vunau e 10 e wase rua ga, na noda itavi vei koya na Kalou, noda itavi vei ira na wekada. Eratou kaya na vavalagi horizontal and vertical, e? Cake. A totoka ya na wase vei. Kamikamica na nona ivunau na Kalou se vei. Nikua kena rawa, levu na tamata era sa kaya tiko, sa boko na ivunau. Sa boko na ivunau. nikua, sega turaga kei na marama. Kevaka sa boko na ivalavala, na ivunau sa tara na ka kece se vei. Yes, ke sa boko na ivunau turaga kei na marama. Cava na vuna, kau tiko na, cava na vuna se tiko kina na valeniveivesu mai vei? Tiko na valeniveivesu me tamata se basulawa tiko se vei? O sa rui bibi kina na vakasama. Iperiu na wase 9 tikina e 12. Iperiu na wase 9 tikina e 12. Kaya vaqo. Sa sega tale ga na dra ena dra ni me kei na luve ni bulumakau, ena nodra ga, ena dra ga sa curu vakadua ki na loqi tabu sara, ni sa rawata me solia na bula tawamudu. Turaga kei na marama ena bogi nikua. Na bula tawamudu, Jisu Karisito kei na nona mate delana mai na Kalivari. Na vunau e tini, sa i koya na nona loloma na Kalou, mo kila kina na nomu leqa. Me vaka na nomuni tirovi iko ena iloilo. Na vunau e tini, turaga kei na marama, qai dusi iko ki na delana mai Kalivari, qo na iwali ni cava? Ni leqa e vuravura. Turaga kei na marama, ya na nona loloma levu na Kalou. Ya na nona veikauwaitaki na Kalou. E vinakata na Kalou, keda kece qo meda rawata na bula tawamudu. E kila vinaka tu na Kalou ni da sa mai bula tu ena dua na vuravura e valavala ca. Na Kalou sa kila vinaka tu ni o tevoro sa vinakata meda lako vata kei koya ena rusa. Ia, lomalagi gadreva mo bula. O kemuni turaga kei na marama, na vunau e tini, na loloma ni Kalou e laveta cake na delana mai Kalivari, qo na iwali ni valavala ca. Sureti iko tiko lomalagi ena bogi nikua. Kaya o Jisu, kevaka dou sa lomani au, dou talairawarawa ki na noqu. Rogoca mada na qaqa ni sere qo vei iratou na cauravou ena bogi nikua.